Catá gceist leis an téirme sin sean-nós nó céim dearcatá ag daoine faoin sean-nós? Wel, sin cys temwl na gymennig na'r smwynion dyn yn tyrma na yr anachol sean-nós bydd y janw tas yd gymonion siya la sian dyn na sian lad agos capani arw agos iad na si cos chali agos canw awran a ffector dws yn ysg gymyn galior dyn oga y ffrastal yr anarachtas cholev lian agos tan is mod syma ag dyn oga sy'n amhránaíocht sy'n dawsar y sean-nós agus tugann seo chuid mhór dóchais dús in raicim na daoine ága seo i tearrtaigh an iireachtas bliana né bliana ghfuil foies mór i teartar agus ghfuil sam mór ag daoine ága sa sean-nós sa le taniuhan. Bhí ha héin a ceol nuair a bhí tú a bhaclainn allscaile agus céir de cheap de cháird agus de chamrádaí an nuair sin? Bhí sé dínta mai, thug sé a gcónaí takeíartú de minic ceol ar na ceithre ete bí beidir ag sean-nós cos lifií. Bhí sé go mai thug coide acu lom agus hála se gur bhuaime dúis iireachtas nar bhíime a gáiste foiidirach mar bhaclainn agus bhí siad millte na maidú agus thug siad go leor takeíartú. Bhí siad bráda lasam, bhí sin go deas an takeíart sinnéil. Bhí tú ceol th leabhar freisin in áitichaí agsúla agus cén dearcatá ag an bobal idirnáisiúnta an amhránaíocht? Wel, chaim chuig seaartní na mar sin America rí tauríim líana agus bhí me Chicago frai trí seachtaní agus bhíine ceol an sin na tihí tabarne agus tá pobl mór an sin bhfuil sama agus a heoltar duisiint agus bhí siad aonanta tóca leis. Ní roisid a géirí aram sa waran a bí cheol a mörla, deirid siad lam nó ceol waran an ngéalaige agus bhí an sama acu. Agus bhí me ceol ar an bhhain in éirí agus bhí an som ag na daoine sin an fásta a siad géirí an teangaí cinneal a bhí óhannaí enú an teangaí sin agus muint siad an som as máid amhránaíocht a fásta. An gapan tú gur féidir an sean-nós sa bhúna? Sílim gur féidir. Bhí me sig múnú sean-nós an sin sna scálanna bhí me gobar an scáil arcain agus an éalscothreacht na rééis lige agus bhíú ranganí sean-nós go me gcónaí leis na páistí agus rathachad an sna comórtais, flá na condaid agus ag an iireachtas agus ddírí go breileamh agus fuair siad dúiseanna agus bhí siad a canú le cinneal stíl chonala agus bhíú Bhí van áíart acu agus an rud cehann lom bhí Matty Jo Héma sé déanú máiltarta ar chalíne bhhain am chuid éhain wahana agus bhui sin comórtas faoi chuig bliana dégur a sean-nós. Ag seo chalíne is balla clí agus bhí Matty chu ciiste rítas go cinnéit rómta tá dúrain tá stíl chonala agad agus bhí ar ná agus tíí go mailige hanig se léthe go néidir agus tólam sí sin. Bhile fér sa beag go chasaáin mar léir? Mai go leor ceol má bhirsa dan Chan Van Wart beidir. Yene méid mór dá Chan Van Wart, Yene méid mór dá Chan Van Wart, Yene méid mór dí is gan na haim é bádaí, a barlam bóhfuil oga deir Chan Van Wart. Gur míle hat.